У предшколскей установи Бамби оддзелєня Цицибан у Руским Керестуре 8. септембра отримана 18. схадзка активу вихователькох руского язика, на котрей представени сликовнїци за предшколски дзеци обявени 2017., 2018. року. Маґистерка Хелена Медєши на початку схадзки наглашела же сликовнїци значне средство за розвиванє бешеди при дзецох, же читац и приповедац дзецом барз важни сеґмент живота. Єшеньска розгварка, сликовнїца котра зоз своїма стихами и сликами представя дзецом розлични файти овоци и желєняви. У сликовнїци Хто цо роби описани занїманя людзох, животинї представени у сликовнїци Домашнї животинї, а птици з наших крайох у кнїжки У нашим краю птички шпиваю. Виховательки котри их достали на дарунок наглашели же зоз тима текстами оможлївене правилне вигварянє шицких гласох мацеринского язика на основи добре вибраних текстох. У рукопису ше находза слова и поняца котри цалком прилагодзени ґу возросту предшколского дзецка. Терминолоґия ясна, лоґична и препознатлїва. У шицких сликовнїцох стишки у рими, цо дзецом барз олєгчава же би запаметали писньочки, и прекрасни илустрациї провадза шицки тоти стишки, так же дзеци можу такой и визуелно, як да препровадза тоти стихи. Сликовнїци тоти цо видати, сиґурно же ту маме тераз заш нове жридло даяких интересантних стварох. Значи, маме, як гварим, у шеру у роботи сликовнїца нам котра год ше нова вида, або, наприклад, даяка стара цо ю найдземе у романе же яй, давно зме ю нє хасновали, значи, вше нам даяке ошвиженє. Нєшка, кед дзеци нє можу задумац бависко без компютера, опитали зме ше як при дзецох розвивац любов ґу кнїжки. Заш лєм дзеци, гоч кельо да любя вони и тоти бависка на компютерох и так далєй. Заш лєм сликовнїца им исто, значи, можем повесц же знак єднаке, кед маю вибера же цо буду, гей, зоз чим ше буду занїмац. Значи, ви кед маце родительски сходи, гей, зоз родителями, родичами, чи им вецка, чи их совитуєце же би читали дзецом кнїжки? Як гвари, у даяких розгваркох, може буц, ми гуториме же цо ми шицко робиме у оводи, значи, нє гуториме на директни способ же би сце читали, нормално, подрозумює ше же вони то знаю, гей, зоз бабу, зоз родичами, зоз пайташками, з старшима братами, шестрами и так далєй. Праве пред роком зме ту мали совитованє о сликовнїци як литературним жанру и видзело ше нам же нє доставаю виховательком сликовнїци за предшколски дзеци, та зме ше, ево, постарали же би вишли штири сликовнїци о єшеньских розгваркох, о домашнїх животиньох, о птичкох и о тим хто цо роби. Ми ше наздаваме же шицки тоти сликовнїци присподобени програми виховно-образовней роботи зоз предшколскима дзецми и же их виховательки буду хасновац праве ту у Руским Керестуре. Мнє барз мило же ту 11 виховательки анґажовани на виучованю руского язика од яшелькового возросту по одход до школи, же ше виховательки у Дюрдьове и у Коцуре и ми у Новим Садзе намагаме же би зме облапели цо векше число руских дзецох. Робиме зоз полним капацитетом дзецох, плюс 20% по нормативу. Так же у яшелькох маме младши дзеци 15, старши яшельково 20, младша штредня огдаништова ґрупа чишли 24 дзеци, штредня старша 28 дзеци, старша, найстарша, тиж 28 дзеци и найстарша 25 дзеци. И понеже сами початок, єст слизи? Єст, єст, тоти ново уписани маю слизи, но алє помагаю им родичи и вони приходза зоз дзецми, нє приходза цали час, приходза дакус, бавя ше з мамами. Виховательки достали на дарунок тоти штири сликовнїци, а родичи их годни купиц своїм дзецом. Нєшка оглашели же сликовнїци вишли, доручели зме их уж родичом у Новим Садзе, а ево будзе нагода же би зме до кнїжкарньох однєсли, а и родичи можу ше вше опитац виховательком. Ми у Дружтве за руски язик дзечнє понукнєме нашо виданя и доручиме их дїдом, бабом, мацером, оцом, же би пречитали дзецом. Ми у Дружтве за руски язик нємаме достаточни средства за друкованє, алє єдну часц зме достали од Секретарияту за националне меншине, алє у найвекшей часци нам помогли донаторе зоз Канади и зоз ширше зоз швета, хторих, я знова надпоминам, найвецей порушує и у шицким тим нам помага Габриел Колєсар зоз Канади. Та ево и два сликовнїци о домашнїх животиньох и о птицох, так повесц, у цалосци финансовани зоз помоцу наших почитовательох и ми на остатнїх рамикох аж имена повиписовали, же би ше то и знало, же нам, насампредз, можем повесц же то родичи дзецох хтори жию у Канади, алє ту су зоз Керестура и помагаю и потримую и предшколски активносци. Же би дзецко полюбело кнїжку, родичи и виховательки муша му помогнуц. Читанє стимулує интелиґенцию, креативносц, розвива язик, збогацує словнїк, прехлїблює фантазию и розвива велї други способносци.